e-channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma salli wa sallim wa karrim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin miftahi babi rahmatillah. Adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Alhamdulillah, para pemirsa yang budiman, para pemirsa e-channel yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, marilah panjatkan puji serta syukur kita atas hadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mudah-mudahan pertemuan kita ini walaupun via medsos atau via media sosial senantiasa Allah berkahi, senantiasa Allah ridai. Amin Allahumma amin. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah limpahkan untuk pemimpin kita, Nabi Agung, Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan semoga salawat itu pula senantiasa tercurah limpahkan untuk segenap keluarganya, kepada para sahabatnya, kepada para tabi'in, juga kepada atba'ut tabi'in ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Para pemirsa e-channel yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk tema episode kali ini sedikit saya akan membahas daripada tingkatan keimanan. Tayyib, yang pertama, iman itu ada la yazid wa la yankus. Dia tidak naik dan tidak turun. Artinya apa tidak naik, tidak turun? Imannya senantiasa stabil, yaitu imannya para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, ada iman yazid wa la yankus. Dia senantiasa setiap harinya naik dan tidak akan pernah turun. Iman siapakah itu? Adalah iman para anbiya, iman para mursalin, yaitu iman para nabi-nabi dan rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, ada iman yazid wa yankus. Ada iman manusia biasa. Terkadang dia naik, terkadang dia turun. Terkadang ketika dia naik, Masya Allah, ya, ibadahnya semakin rajin, ya, sholatnya semakin giat. Manakala turun, maka ibadahnya semakin merosot. Namun, yang perlu kita ketahui, ada sebahagian orang ataupun sebagian makhluk Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa Allah angkat keimanannya, yang senantiasa Allah taala kokohkan keimanannya. Di antaranya yang saya akan paparkan pada episode kali ini adalah keimanan salah satu sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib merupakan saudara daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Siapakah Sayyidina Ja'far? Sayyidina Ja'far adalah, beliau merupakan sepupu daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam perang Mu'tah, suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menugaskan beberapa sahabatnya. Ada 3 sahabat dan salah satunya adalah sepupu beliau yang merupakan sepupu yang terdekat ataupun sahabat yang begitu dekat dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tugas apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berikan kepada 3 sahabat beliau? Yaitu untuk memegang roya ataupun liwa bendera agama kita, yaitu agama Islam. Ya. Di antara salah satu sahabat tersebut ada sepupu Nabi yang bernama Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Yang mana di dalam peperangan itu, ketika bendera berkibar adalah simbol kejayaan ataupun simbol kehebatan tentara Islam. Maka dari itu, sudah pasti ketika seorang memegang bendera menjadi sorotan musuh. Maka dalam riwayat, ketika Sayyidina Ja'far Tayyar atau Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib memegang bendera, anak panah banyak menyerang beliau. Bahkan di dalam riwayat ada 25 anak panah yang mengenai daripada Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Setelah anak panah yang menancap sampai 25 anak panah beliau diserang, maka tak cukup di situ. Mereka para pendengki Islam, mereka para musuh-musuh Islam menghampiri Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib, kemudian lantas memotong tangan kanan beliau. Ya.
Kemudian benderanya tersebut beliau pegang lagi dengan tangan kiri beliau, dan akhirnya pun tangan kiri beliau dipotong oleh para musuh-musuh Islam. Yang menarik di sini adalah ketika Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib dalam keadaan yang begitu payah luar biasa, di dalam keadaan berlumuran darah karena luka-luka akibat ditebas oleh kaum kufar, oleh para musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala, maka para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, sebagian sahabat menghampiri daripada Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Apa yang mereka lakukan? Menawari daripada minum kepada Sayyidina Ja'far. Ya Ja'far, isyrab, wahai Sayyidina Ja'far, minumlah air ini. Wahai Ja'far, minumlah air ini. Beliau menolak. Apa jawab beliau? Inni shaim. Aku sekarang dalam keadaan berpuasa. Sahabat ini mengatakan, ya Ja'far, wahai Ja'far, untuk engkau tidak apa-apa. Kau sedang dalam keadaan yang begitu payah luar biasa. Tetap beliau mengatakan, inni shaim. La uftiru illa inda rabbi. Aku tidak akan berbuka puasa kecuali entar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, para pemirsa e-channel, ini adalah pesan bagi kita semua. Selaku para pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kita melihat orang-orang di sekeliling Nabi Muhammad, kecintaannya kepada beliau. Bagaimana pengorbanannya untuk beliau, untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Maka kita mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dengan pemaparan ataupun cerita yang baru kami sampaikan menambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, menambahkan kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga harapan kita di akhirat kita dikumpulkan bersama-sama beliau dan bersama kekasih-kekasih beliau. Maka akhir kalam, saya Ahmad Kusyairi pamit undur diri dan selamat berbuka puasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. e-channel.